Bonjour à tous, chers adhérents de l'EGPE, mais aussi tous ceux qui aiment la littérature et les beaux textes. Aujourd'hui, justement, je vous propose de partir à la découverte d'un chef-d'œuvre du romantisme espagnol, Los Ojos Verdes, c'est-à-dire les yeux verts, une légende envoûtante de Gustavo Adolfo Bécquer, extrait de son recueil Légendes espagnoles. Poète et conteur du XIXe siècle, Becker est un maître de l'émotion et du mystère. Ses légendes, comme Les Yeux Verts, mêlent réalisme, surnaturel et poésie pour nous transporter dans des univers où la nature, l'amour toujours, et le destin, malheureusement, s'entrelacent de manière tragique et sublime. Dans cette histoire, vous allez rencontrer Fernando, un jeune noble obsédé par une mystérieuse femme aux yeux verts, apparue près d'une source maudite. Une légende qui nous rappelle que la beauté peut cacher bien des dangers et que l'obsession conduit sûrement à la perte de soi. Alors, installez-vous confortablement et laissez-vous emporter par la magie des mots de Becker pour un moment de rêve et de frisson. Excellente écoute. Les yeux verts. Depuis longtemps, je désirais écrire quelque chose sous ce titre. Aujourd'hui, l'occasion se présente. Je le mets en grandes lettres sur une feuille de papier, et aussitôt, je laisse voler ma plume capricieuse. Je crois avoir vu des yeux pareils à ceux que j'ai peints dans cette légende. Est-ce un rêve? Je ne sais, mais je les ai vus. Je ne pourrais certes pas les décrire tels qu'ils étaient, lumineux, transparents comme les gouttes de pluie qui glissent sur les feuilles des arbres après un orage d'été. En tout cas, je compte sur l'imagination de mes lecteurs pour comprendre ce que j'appellerai l'ébauche d'un tableau que je peindrai plus tard. Chapitre 1. Le cerf fuit, blessé. Il fuit, blessé. On ne saurait en douter. Ne voit-on pas sa trace sanglante sur les broussailles de la montagne? Et en sondant les lentisques, ses jambes ont fléchi. Notre jeune seigneur débute comme d'autres finissent. Durant les 40 années de ma vie de chasseur, je n'ai pas vu plus beaucoup. Mais, par Saint Saturio, patron de Soria, barrez-lui la route du côté de ces chênes verts, animez les chiens, soufflez à plein poumon dans les trompes, enfoncez vos éperons d'acier dans les flancs des chevaux. Ne voyez-vous pas qu'il se dirige vers la fontaine des Peupliers? S'il l'a franchie avant de mourir, nous pouvons le considérer comme perdu. Les ravins du mont Caillot répétèrent, d'écho en écho, les fanfares des corps de chasse. Les aboiements de la meute, les cris des pages résonnèrent avec une nouvelle furie, et le groupe confus d'hommes, de chevaux et de chiens, sur l'ordre d'Inigo, le chef des veneurs du marquis d'Almenard, se dirigea vers l'endroit désigné par lui comme le plus convenable pour couper la retraite à l'animal. Tout fut inutile. Quand le plus agile des lévriers arriva à la chaîner, haletant et la gueule pleine de bave, le cerf, rapide comme une flèche, l'avait déjà franchi d'un seul bond et se perdait au milieu des alliés, bordant un sentier qui conduisait à la fontaine. Halte! Tout le monde, halte! Cria Inigo. Dieu a voulu qu'il échappe. La cavalcade s'arrêta. Les trompes restèrent muettes, et les lévriers, à la voix des veneurs, abandonnèrent sa piste en grognant. En ce moment, le héros de la fête, Fernand de Argensola, l'héritier d'Almenard, rejoignit le groupe des chasseurs. Qu'est-ce?
s'écria-t-il en s'adressant à son veneur, la mauvaise humeur peinte sur le visage et les yeux étincelants de colère. Que fais-tu, imbécile? Ne vois-tu pas que l'animal est blessé? C'est le premier frappé de ma main, et tu abandonnes sa piste pour qu'il soit perdu et aille mourir dans un fourré. Crois-tu que je viens tuer des cerfs afin de régaler les loups? Seigneur, murmura Inigo entre ses dents, il est impossible d'aller plus loin. Impossible? Et pourquoi? Parce que ce sentier, reprit le veneur, conduit à la fontaine des peupliers. La fontaine des peupliers dont les eaux sont habitées par l'esprit du mal. Qui ose les troubler paye cher son audace. L'animal aura déjà franchi les berges, et vous ne sauriez les franchir, vous, sans attirer sur votre tête une horrible calamité. Nous autres chasseurs, nous sommes les rois du Moncayo, mais des rois qui payent un tribut. Tout gibier qui se réfugie dans cette fontaine mystérieuse est gibier perdu. Gibier perdu? Je perdrais plutôt la seigneurie de mes pères, je perdrais plutôt l'âme dans les mains de Satan, avant de permettre à ce cerf de m'échapper, lui, le premier frappé de mon épieu au début de mes excursions de chasseur. Le vois-tu? Le vois-tu par moments? On l'aperçoit encore d'ici. Les jambes lui manquent, sa course est moins rapide. Laisse-moi, laisse-moi, lâche la bride, ou je te renverse dans la poussière. Qui sait si je lui laisserai le temps d'arriver à la fontaine? Et s'il y arrive, au diable, elle, sa pureté et ses habitants. Allez, éclair, allez, mon cheval. Ah, si tu l'atteins, je ferai enchâsser les diamants de mes parures dans ton frontal d'or. Cavaliers et coursiers partirent comme l'ouragan. Inigo les suivit du regard. Quand ils disparurent dans les broussailles, il jeta les yeux autour de lui. Tous, à son exemple, restaient immobiles et consternés. Le veneur s'écria enfin. Seigneur, vous l'avez vu, je me suis exposé à mourir sous les sabots de son cheval pour le retenir. J'ai rempli mon devoir. La bravoure est impuissante contre le diable. Le chasseur vient jusqu'ici avec son arbalète, mais au-delà, que le chapelain essaye de passer avec son goupillon. Chapitre 2. La fraîcheur de votre teint a disparu. Vous marchez muet et sombre. Que vous arrive-t-il? Depuis le jour, jour funeste, où vous avez atteint la fontaine des peupliers à la poursuite du cerf blessé, on dirait que vous dépérissez par l'effet des philtres d'une méchante sorcière. Vous n'allez plus, précédé de la meute bruyante, à la montagne, et les fanfares de vos trompes n'en réveillent plus les échos. Seul, avec les préoccupations qui vous tourmentent, vous prenez tous les matins l'arbalète, vous gagnez les fourrés et y restez jusqu'au coucher de soleil. Quand la nuit est tombée, vous rentrez au château, pâle, fatigué, et je cherche vainement dans votre baudrier les dépouilles du gibier. À quoi vous occupez-vous pendant de si longues heures, loin de ceux qui vous chérissent le plus? Tandis qu'Inigo parlait, Fernand, absorbé dans ses pensées, taillait machinalement, avec son couteau de montagne, des esquilles dans son siège d'ébène. Après un long silence, interrompu seulement par le frottement de la lame qui glissait sur le bois poli, le jeune homme, s'adressant à son serviteur, s'écria comme s'il n'eût entendu aucune de ses paroles. Inigo, toi qui es vieux, toi qui connais toutes les cavernes du Moncayo, qui as vécu sur ses flancs à la poursuite des animaux sauvages, et qui maintes fois a gravi ses cimes dans tes courses de chasseurs, dis-moi, as-tu rencontré, par hasard, une femme vivant au milieu de ces rochers? Une femme, s'écria le veneur surpris.
regardant son maître fixement. Oui, ajouta le jeune homme, il m'arrive une chose étrange, très étrange. Je croyais garder éternellement ce secret, mais je ne le puis plus. Il déborde de mon cœur, mon visage le trahit. Je vais donc te le révéler. Tu m'aideras à dissiper le mystère dont s'enveloppe une créature qui semble exister pour moi seul, puisque personne ne la connaît, ne l'a vue et ne peut me fournir sur elle aucune indication. Le veneur, sans desserrer les lèvres, traîna son petit banc et le plaça près du siège de son seigneur, sans cesser de le regarder avec des yeux effrayés. Celui-ci, ayant coordonné ses idées, continua ainsi. Depuis le jour où, malgré tes funestes prédictions, je gagnai la fontaine des peupliers et rattrapai, en franchissant ses eaux, le cerf que votre superstition aurait laissé fuir, mon âme a été envahie par la passion de la solitude. Tu ne connais pas le site. Figure-toi, cette fontaine cachée dans le sein d'un rocher, elle s'en échappe, tombe et glisse, goutte à goutte, sur les feuilles vertes et flottantes des plantes qui croissent au bord de son berceau. Les gouttes, au moment où elles se détachent, brillent comme des pépites d'or, vibrent comme les notes d'un instrument. Elles se réunissent au milieu de gazons, murmurent et murmurent en produisant un bruit pareil au bourdonnement des abeilles prêtes à se poser sur les fleurs. Elle court sur un lit de sable, forme un ruisseau, lutte contre les obstacles qui s'opposent à son passage, se replie sur elle-même, saute, bondissent, fuient, soit en riant, soit en soupirant, vont enfin se perdre dans un lac et produisent en y tombant d'indescriptibles rumeurs. Gémissements, paroles, noms, chants, je ne sais ce que j'ai entendu au milieu de ces rumeurs, quand je me suis assis seul et fiévreux sur le rocher au pied duquel bondissent les eaux de la fontaine mystérieuse, avant de s'arrêter et de former un lac profond dont la surface immobile est à peine ridée par la brise du soir. Là, tout est grand. La solitude, avec ses mille bruits inconnus, règne dans cet endroit et enivre l'esprit d'une effable mélancolie. Par l'intermédiaire des feuilles argentées, des peupliers, des trous, des rochers, des ondes du lac, les invisibles esprits de la nature semblent nous parler et reconnaître un frère dans l'esprit immortel de l'homme. Quand vous me voyez à la naissance du jour prendre l'arbalète et me diriger vers la montagne, jamais je ne songe à m'enfoncer au milieu des alliés, à la poursuite du gibier. Non, je vais m'asseoir au bord de la fontaine et chercher dans ses ondes. Quoi? Je ne sais. Une folie. Le jour où je l'ai franchie, montée sur éclair, j'ai cru, dans leur profondeur, voir briller une chose étrange, très étrange, les yeux d'une femme. Peut-être était-ce un fugitif rayon de soleil qui serpentait sous l'écume. Peut-être était-ce une de ces fleurs qui flottent au milieu des algues nées dans son sein et dont les calices ressemblent à des émeraudes. Je l'ignore, mais j'ai cru voir un regard qui s'attacha sur moi, regard qui embrasa mon cœur du désir absurde, irréalisable, du désir de rencontrer quoiqu'un avec des pareils yeux. Je suis allé à leur recherche, dans cet endroit, des jours et des jours. Un soir enfin, je croyais être le jouet d'un songe, mais non, c'était la vérité, car je lui ai parlé plusieurs fois, comme je te parle en ce moment. Un soir, j'ai rencontré assise à ma place et vêtue d'une tunique qui descendait jusqu'à l'eau et flottait à sa surface, une femme, belle au-delà
de toute limite. Ses cheveux semblaient d'or, ses cils brillaient comme des rayons de lumière. Sous ses cils voltigeaient, inquiètes, les prunelles que j'avais vues. Oui, les yeux de cette femme étaient, en effet, les yeux qui restaient gravés dans mon esprit, des yeux d'une couleur impossible, des yeux verts, s'écria Inigo avec un accent de profonde terreur, en se dressant tout à coup sur son siège. Fernand, à son tour, le regarda surpris de l'entendre exprimer ce qu'il allait dire et lui demanda avec un mélange d'anxiété et de satisfaction. La connaîtrais-tu? Oh non, reprit le veneur, Dieu me préserve de la connaître. Mon père, en me défendant d'aller vers ces parages, m'a dit 1000 fois que l'esprit follet, démon ou femme, qui habite ces eaux, a les yeux de cette couleur. Je vous conjure, parce que vous aimez le plus sur la terre, de ne plus retourner à la fontaine des peupliers. Un jour ou l'autre, victime d'une vengeance implacable, vous expieriez par la mort le crime d'en avoir souillé les eaux. Parce que j'aime le plus, murmura le jeune homme en souriant tristement. Oui, continua l'ancien, par vos ancêtres, par vos parents, par les larmes de celle que le ciel vous destine pour femme et celles du serviteur qui vous a vu naître. Sais-tu ce que j'aime le plus en ce monde? Sais-tu pourquoi je céderai l'amour de mon père, les baisers de celle qui m'a donné la vie et les tendresses accumulées de toutes les femmes de la terre pour un regard, un seul regard de ses yeux? Comment pourrais-je renoncer à les poursuivre? Fernand prononça ces mots avec un accent tel que les larmes, qui vacillaient au bord des paupières d'Inigo, glissèrent silencieusement sur ses joues, tandis qu'il s'écriait désolé. Que la volonté du ciel s'accomplisse. Chapitre 3. Qui es-tu? Quelle est ta patrie? Où habites-tu? Chaque jour, je viens à ta recherche, et je ne vois ni le coursier qui t'amène dans ces parages, ni les serviteurs qui portent ta litière. Déchire enfin le voile mystérieux dont tu t'enveloppes, comme dans une nuit profonde. Je t'aime, noble ou roturière, je serai à toi pour toujours. Le soleil s'était caché derrière la cime de la montagne. Les ombres descendaient à grands pas le long de ses flancs. La brise gémissait dans les peupliers de la fontaine, et le brouillard, montant peu à peu de la surface du lac, commençait à envelopper les rochers de ses rives. Sur l'un d'eux, sur un rocher qui semblait prêt à tomber au fond des eaux, on voyait se reflétant à leur surface l'image tremblante de l'héritier d'Almenard, agenouillé aux pieds de sa mystérieuse amante, cherchant en vain à lui arracher le secret de son existence. Elle était belle, belle et pâle, comme une statue d'albâtre. Une boucle de ses cheveux tombait sur ses épaules et glissait dans les plis de son voile, comme un rayon de soleil traversant les nuages. Entourée de cils blonds, ses prunelles brillaient pareilles à des émeraudes serties dans une monture d'or. Quand le jeune homme eut cessé de parler, elle remua les lèvres pour prononcer quelques mots, mais il ne s'en exhala qu'un soupir, soupir faible et plaintif, comme celui de l'onde légère poussée par la brise et qui meurt parmi les joncs. Tu ne me réponds pas, continua Fernand, en voyant s'évanouir ses espérances. Veux-tu que j'ajoute foi
à ce que j'ai entendu dire de toi? Oh non, parle-moi. Je veux savoir si tu m'aimes. Je veux savoir si je puis t'aimer, si tu es femme ou démon. Et si je l'étais? Le jeune homme hésita un instant. Une sueur froide inonda son être. Ses prunelles se dilatèrent en s'attachant avec plus d'intensité sur celles de cette femme, et, fasciné par leur éclat phosphorescent, presque fou, il s'écria dans son transport amoureux. Si tu l'étais, je t'aimerais, je t'aimerais autant que je t'aime en ce moment. Ma destinée est de t'aimer, même au-delà de cette vie, si, au-delà, il existe quelque chose. Fernand, dit alors la beauté d'une voix musicale, je t'aime plus encore que tu ne m'aimes. Moi, je suis un pur esprit, et je descends jusqu'à un mortel. Je ne suis pas une femme semblable à celle de la terre. Je suis une femme digne de toi, si supérieure aux autres hommes. Je vis au fond des eaux, et comme elle, fugace, incorporelle et transparente, je parle avec leur rumeur, j'ondule avec leurs vagues. Je ne châtie pas celui qui ose troubler la fontaine où je demeure. Loin de là, mon amour le récompense d'être un mortel et inaccessible aux superstitions du vulgaire et capable de comprendre ma tendresse étrange et mystérieuse. Tandis qu'elle parlait ainsi, le jeune homme, absorbé dans la contemplation de sa fantastique beauté, et comme attiré par une force inconnue, avançait de plus en plus vers le bord du rocher. La femme aux yeux verts continua ainsi. Vois-tu le fond limpide du lac? Vois-tu ces plantes aux feuilles vertes et larges qui s'agitent dans ces profondeurs? Elles nous fourniront un lit d'émeraudes et de coraux. Et moi, je te donnerai un bonheur sans nom, bonheur que tu as rêvé dans tes heures de délire et que personne ne peut offrir. Viens, les vapeurs du lac flottent sur nos fronts comme un berceau de lin. La voix incompréhensible des ondes nous appelle. Déjà le vent chante dans les peupliers ses hymnes d'amour. Viens, viens. La nuit étendait ses ombres. La lune se reflétait à la surface du lac. Un brouillard floconneux se mouvait au souffle de l'air, et les yeux verts brillaient dans l'obscurité, comme les feux follets qui courent au-dessus des eaux putréfiées. Viens, viens. Ces paroles bruissaient aux oreilles de Fernand comme des conjurations. Viens. Et la femme mystérieuse l'appelait au bord de l'abîme, où elle restait suspendue. Elle semblait lui offrir un baiser. Un baiser. Fernand fit un pas vers elle, puis un autre. Il sentit des bras délicats et flexibles s'unir autour de son cou, et sur ses lèvres ardentes une sensation de froid, un baiser de neige. Il vacilla, perdit pied et tomba dans l'eau avec un bruit sourd et lugubre. Les eaux jaillirent en étincelles lumineuses et se refermèrent sur son corps, et leur cercle d'argent
à l'air en s'élargissant, jusqu'à expirer sur les rives.